Bu Volkswagen Touareg Ankara'dan sürdü. Bir yıl önce ikinci fabrika şok absorbörünü ikinci bir platformda değiştirdim. Ön şok absorbörü yine düştü. Platforma henüz garanti vermiyor. O arada profesyonel şok alma takımımızın dikkatini çekti. Bu yüzden bizi video mesajlarla buldular. Eğer yapabilirsek düzeltebiliriz. Aynı zamanda, kalite güvenlik servisleri de. Bu yüzden çok araba sahibi bizi seçti. Eğer bu videoyu karşılaştırma şansın varsa, neden parmağını bırakmıyorsun? Efendimiz zengin deneyimleri varsa bile, hiçbir şey umursamayacağım. Sen olsaydın, bizim gibi tamir etmeyi ya da rezil parçalarla değiştirmeyi tercih eder misiniz? Şarkı bölümünde konuş.